Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ih dŏ plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ, hăng tơlơi mơthưr kơ ră tơlơi kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam, ră anai ta ƀuh lĕ rĭm čar, arăng mưč mač laih dơ̆ng kiăng ƀu hmư̆ asăp Yuan hiăp ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Yua anŭn kơmơi phrâo hmâo mă, hrơi anai mơ̆ kơ tơlơi ñu iâu Mi, ñu iâu tuyên bố chính phủ Việt Nam phải thực hiện cái bộ luật ñu iâu thượng đỉnh kơ tơlơi ký kết ƀơi Paris, kơ tơlơi vấn đề kơ luật nhân quyền anai. Anŭn ñu čih akŏ ñu, ñu čih hăng tơlơi báo cáo nhân quyền của Mỹ đưa ra Việt Nam khuyết điểm ñu iâu kơ tơlơi vấn đề nhân quyền anai. Anŭn mơi kiăng mơdah hăng tơlơi yơh lĕ, hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih met wa, mơ̆ng anai pluh hlâo kơmơi bơni ta ƀa lŏn ala ƀing ih hmâo tơlơi rơmô ôh sem lăng kơmơi, mơi bơni abih bang tơ ih. Laih dơ̆ng kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, kơmơi hmâo mă sa tơlơi pơhing yôm phăn ană ƀôn sang Dêga ta. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi čang rơmang ta lăng hơdră Yuan hiư̆m pă kơ ñu ngă. Laih hiư̆m ƀơi ñu kiăng kram nik Yuan biă xử lý tình huống ñu dŏ pĭ pet čăm ƀing ană ƀôn sang Dêga ta anai. Anŭn kơmơi hmâo sa črăn mơi thông tin báo chí răm ĭt kơmơi kơ tơlơi mơthưr ruă ruê ană ƀôn sang Dêga ta. Anŭn ñu lĕ anai, Bộ Ngoại giao cho biết báo cáo nhân quyền 2025 của Mỹ tiếp tục đưa ra nhân quyền quyết định Việt Nam sai hoàn toàn thực thi bộ luật nhân quyền toàn cầu. Anŭn ñu yap kơ tơlơi arăng lĕ kơ ñu Việt Nam soh mơ̆ng tơlơi phiăn pih mơ̆ng tơlơi hơdră kơ tơlơi tar ƀar lŏn ala ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Yua kơ lĕ Mi ñu yăm khẳng định tơ anŭn ƀơi kơnưl mă bruă hăng tơlơi geh găl lĕ arăng tui mơdah tơ anŭn. Kơ yua anai dơ̆ng ñu čih dơ̆ng, đường khoản 2. Báo cáo nhân quyền thường niên của Bộ Ngoại giao Mỹ công bố ngày mùng 4 tháng 7 vừa qua, 2025, chưa phản ánh được các thành tựu và buộc Việt Nam tuân thủ các luật điều hành quyền bình đẳng và quyền con người, quyền trẻ em, quyền phụ nữ. Yua anŭn anai ta ƀuh lĕ hơdră ta pih păng bruă lĕ či ƀơi quyền trẻ em và quyền phụ nữ. Chính thức là quyền trẻ em lĕ ñu ép buộc ană ƀôn sang Dêga ta lĕ anŭn ñu yua mơ̆ng tơlơi phiăn ka ƀu djăp thŭn ôh, tui nao mă bruă công ty čar tih čar anai. Lĕ ñu kơñăm lĕ phương hướng ñu lĕ kơ Siu Xuân. Djai pơ anih Arab Saudi. Mơ̆ng anŭn ka ƀu djăp thŭn ôh, samơ̆ hiư̆m pă, kơnuk kơna tui ngă brơi hră, laih dơ̆ng nao sĭ kơ anih čar Arab Saudi, laih arăng pơdjai kơ mơ̆ng anŭn. Ană ƀôn sang Dêga ta biă. Anŭn ñu kiăng tơlơi phiăn thế giới anai lĕ arăng tôn trọng luật phụ nữ, lĕ luật trẻ em anai. Samơ̆ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng tơlơi phiăn lĕ Việt Nam ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ dơ̆ng, hăng anai Việt Nam chưa được mức khuyết điểm, ñu iâu quyền con người và bình đẳng. Ñu ka ƀu hmâo ngă tui hăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi geh găl ôh. Anŭn ñu lĕ anai thực tế tại Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao như Phạm Thu Hằng nói trong họp báo hôm nay, Bộ Ngoại giao Mỹ trước đó 2 ngày công bố báo cáo nhân quyền thường niên 2025, trong đó có phân biệt Việt Nam với các nước khác đến. Ƀu yơh. Anŭn ta ƀuh hơdră lu mơnuih arăng jing tah pha kơ tơlơi lĕ pơtĕč pơkah hơtăm yơh kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua ƀơi anih lŏn čar Việt Nam yua khác biệt đối xử nhân quyền anai. Ih ñu lĕ lĕ tơlơi ta ƀuh sem klă anai vi phạm nghiêm trọng mơ̆ng tơlơi luật trẻ em và luật phụ nữ. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng rĭm blan ñu nao mơdah hăng tơlơi ñu lĕ hiam klă biă mă ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo soh sa mơta kơ ôh. Tui Việt Nam thực thi kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀôn gum brơi laih. Ƀu yơh. Samơ̆ tơdah kiaŏ tui tơlơi phiăn hiư̆m pă lĕ Bộ Ngoại giao kơ tơlơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ lĕ. Ƀu hmâo tơlơi anŭn ôh, ñu mă hăng tơlơi ră ruai, kiăng hăng tơlơi găl đôč. Anŭn ñu lĕ bà Hằng khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là bảo vệ và thúc đẩy quyền con người, luôn coi con người trung tâm là động lực của quá trình đổi mới và phát triển đất nước ñu lĕ, ƀu yơh. Yua anŭn anai Phạm Thu Hằng lĕ Bộ Ngoại giao Việt Nam lĕ ñu lĕ, ñu lăng kơsem mă mơnuih phŭn tơlơi anai hơdip kơ mơnuih ƀôn sang hăng tơlơi đĭ piar lŏn čar ñu lĕ. Mơ̆ yơh. Samơ̆ arăng lĕ kơ ñu dah đĭ piar lŏn čar yua kơ Việt Nam. Rĭm thŭn rĭm blan arăng cung cấp thông tin kơ vi phạm bộ luật nhân quyền anai. Nhất như quyền con người là quyền trẻ em này, phụ nữ này. Việt Nam ƀu hmâo tôn trọng samơ̆ tơ kơ ôh. Ră anai đất nước Việt Nam hơnai ñu tôn trọng ñu luật đồng tính. Luật đồng tính tơnô dăng tơnô, pơdŏ ung mô̆, pơdŏ ngă ung mô̆ anŭn, ñu thực thi lŏn. Ƀơi Hà Nội dih, wơ̆t tơ Sài Gòn sĕ mơ̆n. Tơ anŭn. Tui luật bình đẳng, tơlơi luật hăng tơlơi geh ga tơlơi mơnuih lŏn. Ƀu hmâo ñu thực thi ôh. Ñu trĕ, ñu trĕ đuaĭ hĭ. Yuan pia, tránh né, kơ luật anŭn. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai. Ñu kơ mơi ba. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai. Người phát ngôn khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng trao đổi, thẳng thắn với Mỹ về những vấn đề tôn trọng tại khác biệt, trên tinh thần xây dựng nhằm tăng cường hiểu biết lẫn nhau, qua đó đóng góp tích cực vào sự phát triển của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác, các phát triển bền vững giữa Việt Nam và Mỹ. Ñu nao kơ arăng kiăng tơlơi đĭ piar hăng tơlơi geh gal, hăng tơlơi phiăn mơnuih. Samơ̆ ta ƀuh mơ̆ djơ̆ mơ̆ astro biă Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng anai, kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ phrâo anai, rơnŭk mơ̆ng thŭn 2001 leh. Yua anŭn nước Mỹ lĕ arăng lăng tơ ñu hơnai lĕ ƀu năng nao ƀơi anăp ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Arăng tĕk, yang rơbiă đuaĭ tăm yơh mơ̆ng tơ ñu lĕ arăng tưm Việt Nam đặc biệt. Anŭn ñu mơ̆ng anai pơ anăp, kiăng tơ̆ng tơlơi phiăn Mỹ arăng bật đèn xanh kơ mơnuih ƀôn sang Việt Nam. Leh dơ̆ng arăng brơi chế tài Đảng Cộng sản Việt Nam phải hủy bỏ. Arăng brơi thực thi hoặc là 10 năm, 15 năm đôč. Samơ̆ ră anai mă mơ̆ng 2001 truh anai kơ̆t ñu thực thi. Ƀu hmâo thực thi. Tŏ mơ̆ng Phạm Văn Khải, tŏ mơ̆ng Trần Đức Lương, tŏ mơ̆ng Lê Khả Phiêu. Tơlơi djă chức djă quyền anai. Leh dơ̆ng truh Nguyễn Tấn Dũng, leh dơ̆ng anai truh anŭn Nguyễn Phú Trọng djai lăm mơ̆n, anai tiếp anai dơ̆ng, anai dơ̆ng. Ông Tô Lâm, ăt tơm sĕ mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi đĭ piar ôh či. Kơnơ̆ng pơrai kơ ană ƀôn sang đôč ƀơ̆ng ngăn trep trep trah tăk. Leh Nguyễn Tấn Dũng djă bruă hiư̆m pă, sĭ lŏn lăn la Đêga Tây Nguyên. Bô xít Tây Nguyên. Gah anih Lâm Đồng. Hơnai dơ̆ng Tô Lâm dơ̆ng hơnai sĭ lŏn la Đêga ta anih ring čơpưh. Tơm nghìn, tơm nghìn triệu hecta. Kơ tơlơi ñu sĭ lŏn anŭn. Ƀu yơh. Yua tơ anŭn tơdah ta hmâo lăng ôh, ta thâo ƀuh ta lĕ ôh Yuan hiam, Yuan klă anŭn lĕ samơ̆ pih păng prăk ih ƀuh yơh. Čư̆ ñu sĭ mơ̆n. Kyâo pơtâo ñu sĭ mơ̆n, čuah sĭ pih păng. Ƀu hmâo tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn arăng kơñăm hơnai chủ yếu arăng mă bruă hơnai arăng kơñăm ôh phương hướng tơlơi Yuan ñu khỏi ta ƀun hăng săp. Arăng kơñăm kơ bruă khỏi thượng, người thượng Tây Nguyên anai. Vì công lý. Lĕ đấu tranh chiến lược như giáo quyền con người vì bình đẳng. Nhân người dân bản địa anai. Yua kơ arăng yap ta người kiăng bình đẳng người dân bản địa lĕ, bản địa lĕ ih lăng ih lŏn la, mă mơ̆ng rơnŭk thŭn đưm ƀu hmâo tơlơi. Yuan ñu phrâo nao mă thŭn dua thŭn tui ngă sang sai tui hmâo lŏn hmâo dêh đĭ. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Yua anŭn arăng ƀuh ñu tơlơi kỳ thị sắc tộc. Ƀơi anŭn ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn ƀu ngŭm. Biă mă kiăng tơlơi phiăn ñu mơ̆ng miền Bắc tih ñu thâo djru ih, ñu brơi ih pih ƀơ̆ng đĭ piar. Leh tơ ñu hă ih, ih đĭ ñu đĭ mơ̆n, anŭn kah, arăng yap tui nước Mỹ hơnai lĕ ƀuh nước Mỹ. Ñu tôn trọng người dân bản địa. Čar Mi lĕ ƀu djơ̆ čar Mi phŭn ôh. Čar Miến Điện gơ̆. Samơ̆ ih lăng mơnuih người dân Miến Điện, Miến Điện hiư̆m pă ih ƀuh. Đĭ piar mă Mi ƀu hmâo can thiệp bruă tơ ñu ôh. Ñu thâo tơlơi pih ƀơ̆ng kiăng ngă hmua ngă tơlơi đĭ piar anai tih. Mi tôn trọng tơ ñu. Lĕ djơ̆ thŭn blan hrơi lĕ anai tih anŭn Mi ngă lĕ ƀu mơ̆n. Kơ mơnuih ñu yua người gốc Miến Điện anŭn. Tui Mi, đất nước Mỹ không phải đất nước gốc của Mỹ. Mỹ nó chẳng có nước như nào, nó sao ñu tôn trọng con người bản địa. Người tại chỗ anŭn, người Miến Điện. Anŭn anai lŏn čar Mi ñu đĭ piar. Leh dơ̆ng lŏn čar ñu brơi kơ ană pô phŭn lŏn la thâo pih ƀơ̆ng, kơ̆t ih kiăng Mi ôh. Či brơi prăk. Leh dơ̆ng lŏn tui hlơi kiăng ngă pô phŭn lŏn la. Mi lĕ ñu tŭ ñu dah phải đóng thuế ană ƀôn sang ñu. Jơlan dêh đĭ anai. Leh dêh anai, sang tŭ anai. Mi ñu đóng thuế pih ană ƀôn sang ñu pô. Riêng đặc biệt người Miến Điện ñu đóng thuế, hmâo đóng thuế ôh, miễn. Ƀu yơh. Anŭn ta ƀuh lŏn čar, Đảng Cộng sản Việt Nam hăng čar Mi lĕ ñu phara anŭn. Việt Nam lĕ ñu kiăng dập tắt tăm yơh ană ƀôn sang Dega. Ƀu brơi đĭ pia sa mta ôh. Tơlơi ta, tơlơi hrăm ta kăn brơi thâo mơ̆n, ñu kiăng hrăm tơlơi ñu soh hiăp tơlơi ñu mơ̆n ñu kiăng. Ñu kiăng xóa bỏ phong tục tập quán tăm yơh, xóa vĩnh viễn tăm ñu kiăng. Samơ̆ anai lĕ hmâo hơdră Ơi Adai abih bang bruă, ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ ta thâo djă, tơlơi hơdră, tơlơi phiăn kơ ană Dega ta pô, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn sung ao hơdrăp čŭt, ñu ƀu dưi lŏng ôh. Mơ̆ng anŭn mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ñu sơ yơr tơngan pô Dega, ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam ñu soh tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dega ta pô, ñu soh hăng ƀing Yuan ñu soh ană ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn mơ̆ng anai kâo khăp pap abih bang mĕt wa hlăm čih mơ̆ng tlâo abih laih bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang hlăm mơ̆ng dah tơ̆ng mơ̆ng anăp hăng đung đĭ krăp hlăm mơ̆ng mơ̆ng tơlơi phing phrâo. Bơni rơbat lala.